Sula dtosaímid, tá fabhar beag agam le hiarraidh oraibh. Tá mé ag iarraidh an sprioc 1,000 síntiúsóir a bhaint amach, sprioc an-tábhachtach domsa é seo. Le do thoil, brú an cnaipe 'Subscribe'. Níl ann ach cliceáil amháin, ach tugann sé spreagadh ollmhór dom leanúint ar aghaidh ag déanamh físeán. Go raibh míle maith agaibh! Chuaigh May Cassidy isteach sa bhaile le déanach ar a bróga, agus beagán eile dá shin. Ní raibh sí den chineál mná a raibh súil ag daoine léi ag láimhseáil eallach nó ag trádáil capall. Ach níor fhág imeall a hata agus an bealach seasmhach a chuir sí ar an diallait aon amhras nach raibh sí den talamh. Ag clár fógraí na cúirte, ingeanailte i measc fógraí do laonna caillte agus dinnéir eaglaise, thug sí faoi deara an mhín feirme ar díol. Ceann amháin. Chuaigh an chuid is mó tharstu ag smaoineamh gur magadh cruálach a bhí ann. Ach léigh May é faoi dhó, fillte an smaoineamh ina comhla, agus dúirt sí go ciúin, Mise! Bhí an mhín suite 5 mhíle siar, áit a raibh fálta ag leantáin go tuirseach agus d'fhás féar go páisteach. Bhí an teach ag dul i léig le sceimhleacha a bhí in easnamh, agus bhí an stábla ag claonadh mar a bheadh sé ag cuimhneamh ar stoirm ró-throm le déanamh dearmad. D'íoc sí an dollar singil i lámh an chléirigh. Shínigh sí a hainm i strócanna cúramacha Agus ghlac sí an mhín a bhraith chomh leochaileach agus chomh buan sin. Nuair a d'oscail sí an geata an chéad lá sin bhí amhras ar a méara, ag sniffáil an aeir mar a bheadh sé ag tuiscint freisin raibh siad ag céim isteach i scéal. Chuaigh May síos, bróga ag cnagadh ar ghairbhéal, agus dúirt sí léi féin go raibh an fheirm fiú gach aisling a fágadh. Taobh istigh den teach bhí an t-aer ag boladh deannach agus uicinneas. Chloígh cúirtíní le snáithe, bhí fuinneoga ag cnagadh i bhfrámaí ró-tanaí don gheimhreadh. Rith May a lámh ar an bpár, snoite le haibítirí nár aithin sí. Sa stábla fuair sí lampa meirgeach, cruachmhéar, brittle mar pháipéar agus rianta cinn nua. Bróga beaga mar bhróga buachaill. Chlaon sí, ag teagmháil leis an ithir. Bhí duine éigin anseo ní laethanta ó sin, ach an mhaidin seo féin. Chuaigh a lámh chuig an gcolt ar a cromán. Cé atá anseo? Ghlaoigh sí, guth socair ach láidir. D'fhreagair na raftairí le tost, agus thiomsaigh an t-aer ansin sciobadh. Ón loft thuas, bhí tuí ag rustling agus bhí aghaidh ag féachaint amach tanaí. Déanach smudged, súile ró-ghéar dá aois. Buachaill, b'fhéidir deich, b'fhéidir 12, ag greamú ar phláta stáin mar a bheadh sciath ann. Níor bhris May a gunna. Ina ionad sin, chuir sí a hata ar ais agus d'fhéach sí air díreach ina shúil. Ainm? d'iarr sí. Níor freagair sé, ach d'fhéach sé mar a bheadh ag tomhas an raibh sí ina wolf nó ina gael. Is mise May Cassidy, a dúirt sí go bog. Tá an áit seo agam anois, a Ghil. Ba liomsa ar dtús, a dúirt sé, guth ag crith ach stubborn, cosúil le fréamhacha in ithir chrua. Rinne mé staidéar air, ní le amhras, ach le foighne na stoirm a mhúineann. Bhí a chuid éadaí ragged, bróga ró-bheag, anam amháin paistithe le toine. Cé chomh fada agus atá tú anseo? d'iarr sí. Chuir sé gualainn, mothúchán níos cosanta ná gan cúram. Os rud é gur éirigh P as an ngeimhreadh seo caite, dúirt sé go dtiocfadh sé ar ais. Níor tháinig. Thit na focail cothrom cosúil le boinn a chaill a ngile. Chuaigh scornach May suas. Bhí a fhios aici ar imithe. a d'fhág scairt níos doimhne ná piléar. Lean sí i gcoinne post, ag ligean don tost síneadh. Ar deireadh, dúirt sí, Is féidir le feirm dhá cheann a choinneáil. Is í an cheist an oibrímid le chéile é nó an ligeann muid dó titim. Chuaigh an buachaill síos go mall, tuirseach mar cholt gan briseadh. Jonah, a dúirt sé ar deireadh. D'fhéach an t-ainm air go bíobla, stubborn, weathered ag rud éigin níos mó ná é féin. Bhí deannach ag cloí lena chuid gruaige agus bhí a chuid súl dath cloiche amháin. Thairg mé a lámh, garbh ó bháistí agus rópa. D'fhéach sé air, ansin uirthi. Ansin chroith sé uair amháin, go tapa, cosúil le teagmháil le tine. An bhfuil sé ar intinn agat fanacht? d'iarr sé. Níor tháinig mé anseo chun fánaíocht, a d'fhreagair mé. Laghdaigh a radharc beagán, cé go raibh amhras ann fós. Níor tugadh muinín san iarthar. Bhí sé tuillte ingne le ingne, ardú gréine le hardú gréine. An tráthnóna sin. Las mé an lampa agus d'íoc sí caife chomh dubh agus a d'fhéadfadh sé a thabhairt tríd an oíche. Shuigh Jonah trasna an bhoird, ag spúnadh pónairí ó stán dented, ag cogaint go mall mar a bheadh sé ag déanamh dearmad ar an mbéile. D'aistrigh a mharcach deannach las mé agus de na caitíní amhrán ón gcarn. Ní bhíonn a fhios ag daoine an bhaile go bhfuil tú anseo? d'iarr mé. Chroith Jonah a cheann. Dá mbeadh, seolfaidís mé siar nó níos measa, chuirfidís faoi dhaoine nach bhfuil cúram orthu. D'ól mé an searbh ag cur bun leis. Fanfaidh tú, a dúirt sí ar deireadh. Ach tarraingfidh tú do mheáchan. Ní thairbhe an talamh seo mo chiúnas diddlers. Chuaigh liopaí Jonah. Ní mise ach an oiread. An mhaidin dár gcionn bhí boladh sioc agus post mhall. D'éirigh mé roimh an luath ag múscailt Jonah le cnoc bog. Ghrean sé, ag tarraingt bróga ró-mhór dó, ach lean sé. Le chéile shiúil siad an bhinn. Bhí sreang deilgneach ag dul i léig in áiteanna. Bhí postanna ag leantain, cosúil le féar tuirseach. Déanfaimid iad seo a shocrú, a dúirt mé. Ceann ar cheann, d'fhéach Jonah ar an spéir. Tá sé i bhfad an iomarca do dhá cheann. Chlaon mé air. Ansin beimid níos mó ná dhá cheann. Tusa, mise agus Grit. Rinne sé smirc beagán. An cineál aoibh a bhíonn ag buachaillí nuair a léimeann dóchas céim ar ais isteach ina gcuid easnacha. Thug mé casúr dó. Tosaigh anseo. Faoin meán lae, lámha blistered agus ar ais tinn. Bhí líne amháin fáil acu ina seasamh. Thiomáin Jonah ingne le rithim awkward, ag cailleadh chomh minic agus a bhuail sé fíor. Ach bhí meáchan ag gach swing, agus mhol mé iarracht, ní foirfeacht. Bhí deannach ag gráinneáil in aice, ag ardú a chinn nuair a bhog scáthanna. Bhí seabhac ag timpeallú, ag marcáil iad beag ar an talamh. Mar sin féin gan bhriseadh, chonaic mé an buachaill 's bród ag fás i allas agus deannach. Breathnaíonn sé níos fearr cheana féin, a dúirt sí. Chuir Jonah a chuid bró, ag fágáil stríoc deannaigh cosúil le péint cogaidh. B'fhéidir nach bhfuil sé gan dóchas, a admhaigh sé. Bhí na focail beag ach misniúil agus rinne mé aoibh. Ag luí na gréine, rinne mé arán arbhair a chócaráil i skillet thar an tine. Cé go raibh Jonah ag codladh sa chathaoir, bróga sínte, arm tanaí, bhí an buachaill níos óige ina chodladh, blianta ag titim óna aghaidh cosúil le deannach a chroithfí ó chóta. Rinne mé staidéar air, ardú agus titim a bhrollaigh, an bealach a chasadh a lámha mar a bheadh fós ag greamú ingne. Smaoinigh sí ar a hathair féin, fada imithe. Agus an pian ar gheallúintí nár comhlíonadh riamh. D'fhás teas aisteach ina cófra. Ní go hiomlán máithreachas, ní fós cairdeas, ach rud éigin fréamhaithe. Las mé den talamh ciúin, ag éisteacht mar a bheadh sé ag ceadú tosaithe. Chuaigh laethanta i rithim. Fálta mended, uisce háled. An stábla sciatha glan go dtí go raibh a bholadh féir arís, ní faill. D'fhás Jonah níos láidre, guth níos seasmhaí, cé go raibh na scáthanna faoina shúile fós. Is annamh a labhair sé faoina athair. Ach uair amháin fuair May é ag féachaint ar an spéir, ag dúil, tiocfaidh sé ar ais. Níor argóint May. Bhí a fhios aici go raibh dóchas uaireanta ag teastáil chun é féin a chaitheamh tanaí sula bhféadfadh an fhírinne é a chur ina ionad. Ina ionad sin, chuir sí lámh ar a gualainn agus dúirt sí, Má dhéanann sé, gheobhaidh sé tú ag seasamh go hard, ní ag foladh. Chlaon Jonah, giall socraithe. Bród a bhí sa tarrthálaí ar phorcán oscailte. Tráthnóna amháin, cé go raibh May ag géarú uirlisí, bhí marcach le feiceáil ar an gcarn, strainséir, hata leathan-brimmed, rifle trasna an diallait. Chlaon Jonah, eagla ag splancadh ina shúile. D'éirigh May go mall, lámh ag sciobadh an Colt, agus d'fhéach sí mar a stad an fear ag scamhadh na feirme. Tar éis nóiméad, chas sé a capall agus chuaigh sé ar aghaidh gan focal. Snorta deannach go míchompordach. Hooves ag pawing ithir, whispered Jonah. Tá siad ag faire. Chlaon May a súile. Cé? Fir ón mbaile. Dúirt Jonah gur cheap siad go raibh an fheirm mallaithe nó go raibh sí acu le tógáil. Chuaigh greim May ar an uirlis. Ansin foghlaimigh siad nach bhfuil sé ceachtar acu. D'fhág an eachtra tost trom sa teach. An oíche sin d'iarr Jonah, Cén fáth ar cheannaigh tú an áit seo ar aon nós? Ar feadh dollar? Rinne May cor ina himbirtí. Mar ní raibh aon duine eile agus ní raibh mé ag duine ar bith eile ar feadh rófhada. Ba mhaith liom áit nach bhféadfaí a thógáil go héasca. Chlaon Jonah a cheann. Cad é má thógann sé tú ina ionad? Bhuail May a radharc. Ansin beidh sé fiú an troid. Thóg Jonah an freagra sin, ag rolladh é cosúil le tobac agus smaoineamh. Ar deireadh, chlaon sé. Is dócha go bhfuil sé níos fearr ná rith. Rinne May aoibh beagán. Ní thógann rith fálta riamh. Rinne an buachaill gáire ar deireadh, gearr agus macánta. Tháinig trioblóid chun solais ar ghealaí beaga. Uirlisí imithe. Fál gearrtha thar oíche. Bróga capaill áit nár chóir capall a bheith ann. Rinne May iniúchadh ar an talamh le foighne rianaí. Tá siad ag tástáil orainn, a dúirt sí. Chuir Jonah an deannach. Cén fáth orainn? D'fhéach May i dtreo an spéir. Mar táimid anseo agus ní maith leo an rud a seasann ann. Ba mhaith leo talamh oscailte. Chuaigh dornán Jonah. Beimid ag troid? Chuir May lámh ar a gualainn. Beimid ag coinneáil, tá troid éasca. Coinnigh sin an rud deacair. Chuaigh a giall suas ach las a shúile le spréach. Ansin coinnigh mé freisin. I gcónaí d'éiligh an iarthar comhpháirtithe. Oíche stoirmeach amháin bhí an ghaoth ag ollfhuaim trí fuinneoga scáinte ag cnagadh lasair an lampa. Rinne May na fuinneoga a theannadh agus Jonah ag cuimilt in aice leis an tine. Blaincéad tarraingthe. Chroith an toirneach na raftairí. An gceapann tú go seasfaidh an stábla? d'iarr sé. Chlaon May an díon ag éisteacht. Tá an stábla níos deacra ná mar a bhreathnaíonn sé. Mar sin tá muid. Chuir tintreach an spéir ag soilsiú na talún í airgead. Ar feadh anáil chonaic sí aghaidh a deirfiúr sa splanc. Cinnte ach ní dearmadta. Chuir sí í féin ar bun, dúirt sí go ciúin. Ní bhrisfimid anocht. Ghlac Jonah a focal, dúirt siad ar ais. Le chéile chuaigh siad tríd an stoirm ag cruthú gur féidir le tost a bheith láidir. Tar éis na stoirme shiúil siad an talamh ar maidin ag déanamh iniúchadh ar an damáiste. Bhí cuid den fhál ina luí cothrom, postanna dífhréamhaithe, sreang tangailt. Jonah taobh, guaillí ag dul i léig. Thug May lámhainní dó. Arís, a dúirt sí go simplí. D'oibrigh siad taobh le taobh, allas ag meascadh leis an aer fuar maidine. Gach ingne tiomanta bhí easumhlaíocht. Gach snaidhm ceangailte, gealltanas, mumbled Jonah. Mothaíonn sé go bhfuil an talamh ag troid linn. Stop May, ag féachaint ar an ngrian ag dreapadh go seasmhach. Ní, tá sé ag tástáil. Má pasaimid, tabharfaidh sé é féin thar. Chlaon Jonah athnuaite agus chuir sé an casúr níos deacra. D'éirigh an fál arís, stubborn mar an nuacht. Faoin lár an tsamhraidh thosaigh an fheirm ag athrú. Féar tiubhaithe. Eallach ó chomharsana ag dul níos gaire. Ag brath ar shábháilteacht. Bhí dath ar leith Jonah anois. A gháire ag aitheantas sa stábla. Mhúin May dó deannach a thiomána. A chosa róghearr, ach d'fhógair diongbháilteacht níos airde ná bród. Tháinig an chéad rabhadh oscailte nuair a d'ardaigh deannach ag an stábla, srón ag leathnú. Rith Jonah amach, súile leathan. Díreach in am chun scáth a fheiceáil ag imeacht isteach sa bhosc. Ina áit sin bhí sceana a cuireadh go domhain isteach i gcrann fál a bhí greanta sa láimhseáil bhí marc garbh. Dhághlas a thrasnaigh. Tharraing May é saor ag meáchan an teachtaireacht. Mearthóirí, a dúirt sí. Bhuail scornach Jonah. Ba mhaith leo go n-imeoimid. Bhuail May a radharc. Ansin beidh orthu iarracht níos deacra. Chleamhnaigh sí an sceana isteach ina crios. An oíche sin chuir siad bac ar na doirse. Lóchrann ag dó go mall. Ciúnas briste ach amháin ag caitíní ag glaoch. D'fhás brionglóidí Jonah neamhshuaimhneach. Dhúisigh sé oíche amháin ag allas. Ag cogarnaíl. Cad a tharlódh má thógann siad thú mar P? Chruinnigh May in aice leis, a lámh seasta ar a gualainn. Ní dhéanfaidh siad, a dúirt sí, guth láidir. Mar go mbeidh mé ag troid agus mar go seasfaidh tú liom. Rinne Jonah a súile a chuardach ag teastáil cruthúnas. Thug sí piostal beag dó, sean ach glan. Is leatsa anois é. Ní le haghaidh swagger, ní le haghaidh cluichí, ach amháin nuair nach mbeidh ciúnas ann. Choinnigh Jonah é le chomhghreim. Amhail is dá mba rud é gur chuir sí muinín féin ina lámha. Ní raibh an buachaill ag breathnú cosúil le duine a bhí ag fanacht a thuilleadh. Bhí sé ag breathnú cosúil le duine a bhí ag ullmhú. An tseachtain seo chugainn, chuaigh May agus Jonah ag marcaíocht go dtí an baile le haghaidh soláthairtí. Lean caithréimí orthu cosúil le deannach, lean na fir i gcoinne post, ag faire, ag fanacht le titim. Labhair duine amháin ar deireadh, an talamh sin mallaithe. Is fearr é a ligean. Chuir May a hata suas gan moilliú. Rinne Jonah greim, dorn ag dorn, ach chuir May lámh mhíleata ar a gualainn. Ní dhéanann focal fáilte a dheisiú, a dúirt sí go bog. Ag siopa Jensen, chuir an seanfhear go ciúin mála breise de chuid ingne isteach ina ordú. Le haghaidh greim, a dúirt sé. Chlaon May, buíochas gan labhairt. Ní raibh gach duine amhrasach. Bhí cuid acu, thug sí, ag fanacht ar chruthúnas gur féidir leo creidiúint arís. Oíche amháin, agus May ag seiceáil an fáltóir, chuaigh guth Jonah géar thar an bhféarach. Rith sí ar ais chun é a fháil ina seasamh os comhair triúr marcach measctha, a gcuid capall neamhshuaimhneach. Choinnigh Jonah a phiostal seasta, cé go raibh a lámha ag crith. Chuir May a raidhfil suas ón scáth. Imigh agus tú fós in ann, a ghlaoigh sí. Rinne an ceannaire gáire, barc géar. Bean amháin, buachaill amháin, dul ar feirm. Ní fiú an iarracht tú a dhó amach. Spreag sé ar aghaidh ach stop sé go gairid mar gur bhris piléar méith an talamh ag crúba a chapaill. Thit ciúnas. Fiú na circe níor leomh labhairt. Tharraing na míáiritheoirí siar an oíche sin ach bhí a fhios ag May gurbh é sin ach an tús. Tiocfaidh siad níos deacra, a dúirt sí le Jonah. Chlaon sé, go daingean. Ansin beidh muid réidh. Le chéile, d'athróidh siad an fheirm. Chuir Jonah trinseanna éadúcháin in aice leis an stábla, agus May ag neartú na doirse le plancanna tiubh go leor chun lanna a chasadh. Chuir siad cnoic ar na fálta chun rabhadh a thabhairt ar ionróirí. Agus rinne Jonah cleachtadh ar a fheidhm go dtí go raibh na cannaí stáin feadh an líne fál níos mó poll ná miotal. Gach clang de chruach bhí freagra ar eagla. Ní raibh an fheirm ina foscadh a thuilleadh. Bhí sé ina daingean de cháil. Tháinig trioblóid ar ais le tine. Lasracha lic an féarach thiar. Ar feadh oíche gaoithe amháin, féar ag scoilteadh cosúil le gunnaí. Rith Jonah ag iompar buicéad ón díog agus May ag bualadh an lasair le burlap fliuch. Smut greanaithe a scornach, spréanna a gcuid éadaí ag greamú, ach le chéile throid siad go dtí gur chrom an tine agus go ndearna sé luaith. Thit Jonah sa salachar ag casacht, súile leathan le scéimle. Maróidh siad sinn, a ghráin sé. Chruinnigh May in aice leis, ag greim a aghaidh. Éist liom. Níl an talamh fiú pingin dóibh má tá muid imithe. Ach is fiú gach rud dúinn má fhanann muid. Sin an fáth a mbuaimid. Shlog Jonah go crua, ag claochlú. An mhaidin dár gcionn, bhí cré dubh sínte in áit a raibh féar ann. D'fhéach Jonah air, dorn ag dorn. Mothaíonn sé gur iad atá ag buachan. Chuir May lámh ar a gualainn. Ní bheadh ag iarraidh. Dá mbeadh siad ag buachan, ní bheadh muid ag seasamh anseo. Agus tá muid. Thóg sí post dó, ag taispeáint dó conas an fál dóite a athshocrú. An t-aon bhealach chun fir mar iad a bhualadh ná iad a chur suas leo. Thiomáin Jonah an post go domhain, allas ag meascadh le soot. Gach bille den chasúr ag easondas cosúil le dias. Faoi tráthnóna, bhí an fál ann arís, ní foirfe, ach ina seasamh. Sin, cheap mé, bhí bua go leor. Laethanta a chuaigh thart, trom le feidhm. Ansin tráthnóna amháin d'fhill May ó sheiceáil eachlach chun Jonah a fháil ar iarraidh. Ghearr an scal trína seasmhacht cosúil le scamhna. Rinne sí cuardach ar an stábla, ar an díon, ar na páirceanna, rud ar bith. Phabhadh an déanach an talamh go neamhshuaimhneach ag mothú a eagla. Ansin chonaic sí é. Rianta ag dul siar, rudaí cairte domhain sa talamh. Chuir May suas agus spreag sí go crua, croí ag bualadh. Fuair sí an buachaill in aice leis an tsruth, ceangailte le post, triúr míorraitheoirí ag magadh air. Rith an fhearg, ach chuir sí a anáil ar bun. Le foighne sealgairí chuir sí a raidhfil suas. Céim ar shiúl! a dúirt sí, go cosúil le iarann. Chas na míorraitheoirí ionadh. Rinne duine gáire. Aon bhean a cheapann gur féidir léi ordú a thabhairt dúinn. Lámhaigh mé ag gearradh hata an fhir glan as a cheann. D'éag an gáire. Ní bheidh an chéad lámhaigh caillte. D'éirigh súile Jonah dóchas ag lasadh. Rinne an ceannaire snéar. Ní lámhach tú leis an buachaill anseo. Chuaigh mé ar aghaidh, raidhfil seasta. Bain triail asam. Chroch ciúnas trom mar scamhall stoirm. Ar deireadh, mallacht an ceannaire agus ghearr sé rópaí Jonah. Níl seo críochnaithe, spíon sé, ag cúlú go dtí a chapall. Choinnigh mé a fhadam go dtí gur imigh siad isteach sna cnoic. Ach amháin ansin chuir sí an gúna síos ag rith go Jonah. Tharraing sí dlúth é. Tá tú sábháilte anois. Ar ais ag an feirm. Shuigh Jonah in aice leis an tine, ciúin, ag crith. Dheisigh mé an rópa. Dóiteán ar a cháiliú le sailbh. Ba chóir dom a bheith tar éis troid, a dúirt sé. Chroith mé a cheann. Bhí tú ag troid trí chineál. Ná meascadh marthanas le laige. D'ardaigh a shúile chun a cuid, ag gliúcaí. Níor thug tú suas orm. D'éirigh go mé bog. Riamh. Ní ar dollar, ní ar an domhan. Chuaigh Jonah isteach inti, agus don chéad uair lig sé dó féin caoineadh. Choinnigh mé é ag féachaint isteach sna lasracha, ag fáil amach go dtiocfadh na míorthóirí ar ais, ach freisin ag fáil amach nach dtógfadh siad riamh an rud a cheangail leis an bhuachaill. Níorbh fhéidir leis an bhaile neamhaird a dhéanamh den fheoil a thuilleadh. Chuaigh Jensen amach lámh ar lámh. Ní stopfaidh na míorthóirí, a thug sé rabhadh. Dófaidh siad an gleann ar fad má cheapann siad go mbrisfidh sé thú. Ship mé a caife siocair. Ansin déanfaimid costas níos mó dóibh ná mar atá siad sásta a íoc. Rinne Jensen staidéar uirthi, ansin ar Jonah, a bhí ina seasamh níos díreacha ná roimhe. Tá go leor troda agat do dteach, a dúirt Jensen. B'fhéidir go bhfuil an baile réidh chun cuimhneamh gur féidir leis seasamh freisin. Gheall sé focal a scaipeadh. An oíche sin, don chéad uair, mhothaigh mé níos lú ina haonar. Ní raibh an fheirm acu féin. Bhí sí ag éirí ina cúis. Tháinig an chomhrac deiridh ar oíche gan ghealach. Thundered hooves, mallachtú guthanna, firebrands arced tríd an aer. Bhí mé agus Jonah réidh, raidhfilí brast, cloig ag jangling fada mall. Shots cracked, splintered adhmad, eallach ballad. Lámhaigh mé isteach sa dorchadas, a fheidhm seasta. Gach gealltanas tuairisce. Jonah ag crith, bhrúigh a trigger, ag bualadh lámh Marky. An fear howled, ag ligean síos a lasair. Lasracha fizzled sa salachar. Bhí an cath ag rith, ach bhí diongbháilteacht mé mar ancaire orthu. Tháinig comharsana. Jensen, Wilkes, fiú deartháir an mhúinteora scoile lena sean-ghine. Le chéile, bhrúigh siad ar ais an tuile. Rustlers scattered, bród ag sileadh isteach san oíche. Nuair a bhris an mhaidin, bhí deatach ag corral ó féar charred. Ach bhí an fheirm fós ina seasamh. Shuigh Jonah ar an bportach, aghaidh stríoctha le soot agus deora, piostal scaoilte ina lámh. Chruinnigh mé síos in aice leis, ag cur a raidhfil ar leataobh. Bhíomar ann, a dúirt sí. Chluin Jonah tuirse trom ina shúile. Ní raibh muid ach ann, a dúirt sé go bog. Bhíomar ann. Chuir mé lámh trína chuid gruaige, bród ag dul suas ina cófra. Tá tú ceart. Rinneamar. Don chéad uair, Rinne an buachaill gáire gan scáth, agus bhí a fhios ag May go raibh an talamh tar éis iad a ghlacadh ar deireadh, ní mar gheall ar a ngníomh, ach mar gheall gur throid siad ar a son. D'athraigh an baile tar éis na hoíche sin. Bhí daoine a bhí ag cogarnaíl anois ag tabhairt hataí suas, ag tairiscint arán, ingne nó mais simplí. An dollar amháin feirm sin, a dúirt siad, chosain sé níos mó ná ór a chosaint. Níor ghlac May aon chreidiúint. Lig sí don scéal a bheith ag Jonah, a d'iompair é féin níos airde. A chuid scairscaite cosúil le cruthúnas. Dost dílis i gcónaí, trotted go bródúil leis an ribín gorm a bhí May ceangailte míonna ó shin. Bhí an saol ar an bhfeirm fós crua. Bhí fálta briste. Tháinig stoirmeacha. Ach bhí sé leo. Gan mhothú. Thuig May nach raibh sí ach tar éis talamh a cheannach. Cheannaigh sí belonging. Agus mar mhalairt, bhí an buachaill tugtha di teaghlach. De réir mar a bhí an geimhreadh ag druidim, mhúin May do Jonah diallaití a dheisiú, raidhfilí a fholmhú agus grán a stóráil. D'fhoghlaim sé go tapa, lámha tapa, intinn níos géire. Oíche amháin, agus iad ina suí in aice leis an tine, d'iarr Jonah, Cad a tharlaíonn má thagann P ar ais? Mheas May, Ansin gheobhaidh sé thú ag seasamh go hard agus beidh a fhios aige go bhfuil baile agat le nó gan é. Chlaon Jonah go mall. Ansin fanfaidh mé, ach ní dó, don talamh, dúinn. Rinne May gáire go bog, croí trom agus éadrom ag an am céanna. Ní raibh an buachaill ag fanacht le tarrtháil a thuilleadh. Bhí sé ag roghnú a áit féin, agus bhí sé in aice léi. Tost sneachta an drom, bán i gcoinne spéir dubh. Chuir May Jonah i bhfeidhm ina seanchóta, rómhór, ach te. Le chéile, d'fhéach siad ar an talamh ag socrú isteach i gciúnas. Mothú difriúil anois, a dúirt Jonah. Chlaon May. Is oileán é. Is linn é. Leanadh an buachaill ina choinne, gan eagla ar an bhfocal. Chuir sí a lámh ar a ghualainn, seasta, cinnte. Ní raibh teaghlach i gcónaí ina fheoil. Uaireanta ba iad na daoine a tháinig suas nuair a rinne stoirmeacha, agus May, a bhí uair amháin ag marcaíocht ina haonar, bhí a fhios aici nach marcódh sí mar sin arís. Thug an deartháir mac di, agus bhí sé ar intinn aici é a choinneáil. Ar maidin earraigh amháin, bhí an fheirm ag bláthú glas arís. Rith Jonah déanach thar an bhféarach, gáire ag briseadh cosúil le solas na gréine. D'fhéach May ón bhfál, lámha trasna, croí lán. Bhí áthas an bhuachaill níos airde ná na cruatain go léir a bhí tar éis iad a thástáil. Bhí a fhios aici go dtiocfadh níos mó stoirmeacha, go ndéanfadh níos mó fear iarracht, ach bhí an fheirm níos láidre anois. Le chéile, bhí.